tterkagi, ur d-yellan i yecban tagi, yecban tigi. Alors, acu ara wen-d-iniɣ, gma-tneɣ Meɛṭub, yemmut ɣef teqbaylit, yemmut ɣef yidles-nneɣ, yefka ṛṛuḥ-is. Ḍmiɛeɣ ur t-nettaǧǧa ara. Ḍmiɛeɣ ad t-id-nettmekti, tura atan di 19 iseggasen seg wasmi i yemmut. Kra n win daɣen i yemmuten akk ɣef tmaziɣt, llan ineɣmasen, llan les écrivains. Tella l'Académie berbère, illa Muḥend Aɛrab, fell-asen yeɛfu Rebbi irkelli, illa Ǧaɛut, llan aṭas i yellan, kra n win i yemmuten ɣef nnejwa n tmaziɣt, ilaq ad t-id-nettader, ilaq ur ten-tettud ara, wa ad ilin dayem di lmux-nneɣ, wa ad ilin dayem deg wul-nneɣ. Acu ara wen-d-iniɣ, Meɛṭub d ameddakel-iw, yeǧǧa-yaɣ, ad fell-as yeɛfu Rebbi. U dayem, dayem, atan ɣur-neɣ, atan deg wulawen-nneɣ i yella. Acu ara wen-iniɣ, d ayagi kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ. Ferḥeɣ aṭas, aṭas imi d-ruḥem. Lɛeslama-nwen, et merci tout le monde. Merci, Mass Ɛetmani. Afus i Kheireddine Ɛetmani, s'il vous plaît. Un grand artiste, un grand militant, un exemple aussi pour nous. Alors, on va continuer l'hommage avec un autre témoignage. Normalement, il y a Massine, ma yella dagi ad iqarreb, Massine. Sinon, on va donner la parole à Hamid. C'est un animateur radio, poète, écrivain aussi. Radio West Frouf Lounas. Je vous demande d'accueillir Hamid, s'il vous plaît. Afus i Hamid. Azul fell-awen. D ass yesseḥzanen, d ass yessefraḥen. D ass yesseḥzanen, iruḥ-aɣ yiwen wergaz, ahat ur tettnadiḍ ara kan ad tafeḍ gar wallen-ik. D ass yessefraḥen, netta i d-ijemɛen acḥal d ilemẓi akken ad ddun deg umennuɣ-ines ar zdat, akken ad lḥun i tlelli, i tmaziɣt, i izerfan. D acu yessaram kan netta, zemreɣ ad d-iniɣ ula d anza-s ad d-yenḍef deg uzekka. Ad sen-yini aṭas i yellan, zemreɣ ad t-id-iniɣ. Lukan d lebɣi di tegrawla, neɣ deg iseggasen n 80, Leqbayel idurar ur ttnuzen ara. Leqbayel idurar ur ttruḥun ara ar idrimen. Leqbayel idurar leḥḥun ar zdat ɣef tmaziɣt, ɣef laṣel-nsen, ɣef nnif-nsen, ur ttsetḥin ara s teqbaylit. D wigi, ahat, i ɣ-d-iǧǧa Lwennas, d les principes, neɣ d imenzayen n tudert, i s ara nelḥu ar zdat. Cwiṭ n tejmilt kan si lǧiha-w, am nekk, akk am Leqbayel, ahat timecṭuḥt. Ur d-rennuɣ deg wayen i d-yenna Ɛli At Lǧudi, akked Ɛetmani, anaẓur-nneɣ aqdim, ixedmen, ulamma ttun-t, uɣalen ur t-id-ɛerḍen ara même pas anda ilaq ad t-id-ɛerḍen. Yiwen umdan am wagi. Afus i Ɛetmani sɣur-neɣ, sɣur-wen. Aṭas n widak-nni n 80 i yellan dagi, widak n 70 i yellan dagi, daɣ ttun-ten irkel. Ass-agi ruḥen merra ad ttazzalen, ad ttawin timezduɣin, ad ttawin imelyunen. Tura uɣal tura d liṣal di Lezzayer, d tamusni ad ttazzalen. Ur ttaǧǧan ara les jeunes msakit ad ruḥen ad ɣennin. Ccehṛ Remḍan ilaq ad yuɣal d amdeḥḥas. D wagi d amennuɣ n Meɛtub. Kan yili Lwennas ad ṛunt ara tigi. Asmi d-yebda tikli-s, leɛmer yugad aɛdaw-is, yeẓra-ten ddren s tḥila, ur yesseknay lqedd-is, yessaɛlay di taḍat-is, s teqbaylit ur iseḍḥa, ɛinani d-yewwi abrid-is. Ur iteffer ara iman-is, ur tettɣurru ssɛaya, d lmuḥal ibeddel idis, ur itett di terbut n rrif-is, ur yettsewwiq d icenga. Ur yettkukru deg ubrid-is, ur yettagad di tili-s, yumen s ubrid yessufuɣ. Ur yesɛi rya wawal-is, d ayen yellan deg wul-is, i d-yesbeɛzaqen u yesfuǧǧuɣ i tlelli i truḥ tudert-is, d Leqbayel i d leɛmer-is, di temẓi yebda amennuɣ, yessekfel-d iẓuran-is, yemmut ɣef teqbaylit-is, deg uẓekka anza-s ad d-isuɣ. Tanemmirt-nwen.